pamenyero pompa tikupasirani zina mwa nkhani zimene zachitika lero komanso zawerengedwa pa Times TV. Atichimeka pokhapokha bwalo atamva ndithu nkhani bwinobwino akatsiriza kumva nkhani adzapereka chigamulo ndi zimene zikutanthauza kuti msonkhano waukulu wa chipani cha MCP wayimitsidwa kaye kudikira mpaka kubwalo la milandu adzagamule. Ameneyo ndi Kathy Maulidi kufotokoza zambiri kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Kupitiriza nkhanizi madzulo ano nduna za umoyo akhumbize Kanduli Chiponda yayamikira bungwe la anamwino ndi azamba kamba komangira nyumba anthu ena omwe anakhudzidwa ndi namondwe wa Friday mchaka cha 2023. Achiponda ayankhula izi m'mudzi mwa Katuma ndi ala mfumu yaikulu Mkanda mboma la Mulanje pamene amapereka nyumba zisanu ndi imodzi kwa anthuwa. Achiponda akuyankhula ndi mtolankhani wathu Gresham Gama. Inetu tsiku la lero ndinokondwera kwambiri osangalala komanso othokoza bungwe limeneli timati National Organization of Nurses and Midwives ndi bungwe lokhazikika ndithu lakalekale limene ndithu anamwino athu onse ndazamba amapezeka mmenemu, azimayi azibambo amapezeka mmenemu, ndi bungwe lalikulu koma anamwino onse amene maona zipatalazi amakhala bungwe limeneli. Ndiye chinakondweretsa anamwino amenewa chaka chatha tinadzabweranso kuno kutachitika ngozi ya Cyclone Freddy. Atabwera kuno anaona kuti zinthu sizili bwino komanso potsatira mujana apemphera President Dr. Lazarus Chakwera kuti kwachitika ngozi, kwachitika namondwe, mabanja ambiri nyumba zawo zagwa, mabanja ambiri aluza katundu wawo. Kodi ngati Malawi tichitepo chani? Chifukwa chake nawo sanamwina anaona kuti ifenso titengepo gawo kumbali imeneyi. Ndiye ndithu anakangalika kuyamba kupeza ndalama zotamangire nyumba zimenezi. Mawake mtsogoleri wa anamwino mdziko muno Ashauts Simenza wati anamwino anasonkherana ndalama zimene zagwira ntchito yomangira nyumbazo. Tinali mu phase ya rehabilitation imene tinkaona kuti zotheka kuti thandiza anzathu amene avutika ndi Cyclone Freddy. Anzathu a Dodima anabwera ndi thandizo zosiyana-siyana. Ifenso tinabwera pa 12 May 2023 ndi International Nurses Day celebration imene tinazapangira kunoko kumene tinazaona mavuto amene wawo. Chimene tinatilimbikitsa kuti napete tengepo mbali kuti tathandiza anzathu amene anavutika ndi Cyclone Freddy. Mtsogoleri wa dziko lino anayitanitsa kuti akufuna kwabwino mabungwe ndi ena amene angathandizire anzathu amene avutika ndi namondwe. Ndeno tikakhala pansi ngati bungwe tinaona kuti napete tengepo mbali imene President a dziko anatiyitanira. President Lazarus Chakwera wati dziko lino lakhala likutaya nthawi ndi ndalama zambiri pokonza zolakwika zina m'malo mwa chitukuko. Achakwera ati zitha kupeweka ngati anthu atamachita kafukufuku wokwanira asanayambe ntchito iliyonse. Iwo ayankhula izi pamwambo otsekulira malo a Clinical Excellence and Training Open Resource Creator mu mzinda wa Blantyre. Bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Research Program lakonza malowa ndi ndalama zokwana 22 billion kwacha. Kerry Napolo ndi zambiri mu ripoti ili limene wawerenga ndi Sampanda Junior. Mwazina malo akafukufuku wa zaumoyo adzipereka maphunziro komanso kusula akaswiri pa nkhani zachipatala ndi kafukufuku mdziko muno. Malowa alimbikisanso kafukufuku wa zachipatala ku Malawi. Poyankhula pamwambo otsekulira malowa, Achakwera analimbikisa Malawi kuti azichita kafukufuku mozama asanayambe chitukuko chilichonse pofuna kupewa kutaya nthawi ndi ndalama. I cannot emphasize enough how critical and indispensable scientific research is to the development. Kafukufuku wa sayansi ndofunikira kwambiri pa chitukuko cha dziko. Ndife odzipereka pa ntchito yoonetsetsa kuti Amalawi akutidalira. Koma kuti izi zitheke mpofunika kuti tizame pa kafukufuku wa sayansi. And we must invest. Mawu ake mkulu wa Creator Stephen Gordon wati malowa akuyembekezeka kusintha kafukufuku wa zachipatala yemwe akuchitika ku Malawi ndi 30% mzaka 10 zikubwerazi. Henry Mwandumba ndi mkulu wa bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Trust mdziko muno. Nyumba imene ya Creator ibweretsa zinthu zambiri mdziko muno komanso itithandiza kuti tipange kafukufuku mozama kwambiri
malingana ndi mavuto amene tikupeza azaumoyo mdziko muno, mavuto akale ngati malungo chifukwa chachikulu, komanso mavuto amene akubwera tsopano, matenda ngati anabwera COVID muja. Pakadali pano nduna ya zamaphunziro amadaliso Kambauwa Wilima yati malo akafukufukuwa athandizira ntchito yotukula maphunziro aka ndikoyamba kuti dziko la Malawi likhale ndi malo akafukufuku wa zaumoyo amakono amene ali ndi library ya digital yokhala ndi intaneti yachangu komanso malo opangira kafukufuku wa zaumoyo mwa zina zambiri. Ameneyo ndi Sampanda Junior kuwerenga ripoti limene walemba ndi Kerry Napolo. Kupitirira ndi nkhani zathu, dziko la Mozambique latsimikiza za chidwi chake chogwira ntchito ndi dziko la Malawi popititsa patsogolo ntchito za malonda ndi chuma. Kazembe wa dziko la Mozambique kuno ku Malawi Alexandre Herculano Manjate wati maiko awiriwa agwirana manja pofuna kupititsa patsogolo ntchito za mphamvu za magetsi, mtengatenga ndi ulimi. Amanjate ayankhula izi kwa atolankhani amene akuyendera ntchito zina zimene ndi zopindulira maiko awiriwa. William Kumwembe ali nawo pa ulendowo ndipo akufotokoza. Ubale wa maiko Malawi ndi Mozambique ndi wapaderadera, umapereka danga ku dziko la Malawi kuti litha kukafikira ku nyanja ya mchere kudzera pa doko la Nacala kapena la Beira, kumene kumafikira katundu wambiri amene dziko la Malawi limafuna pa ntchito zake. Maiko awiriwa akugwira ntchito limodzi pofuna kutukula miyoyo ya anthu maiko awiriwa komanso kupititsa patsogolo chuma ndi ntchito za malonda. Mwachitsanzo, dziko la Malawi ndi la Mozambique akugwirira ntchito pamodzi pokonzanso njanji kuchoka mdziko la Mozambique kulowa m'Malawi ncholinga choti ochita business asamavutike pofuna kutenga katundu wawo kuchokera ku Beira mwachitsanzo kupita ku Malawi, zimene malingana ndi akatswiri zithandiza kunena kuti mtengo oyendetsera makamaka katundu kuchoka mdziko la Mozambique kufika ku Malawi utsike ndi pafupifupi 30 kwacha kapena 40 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. You saw that 1 week ago, for example, a train arrived in Lilongwe coming from Nacala. Sabata yatha mwachitsanzo mafuta anafika ku Lilongwe kudzera pa njanji kuchokera ku Nacala. Izi zithandiza kutsika kwa mitengo chifukwa tu mitengo ya zinthu ngati mafuta agalimoto ndi yokwera chifukwa cha kukwera kwa transport. That's why deteriorate the price in Malawi. If we can work together, titati tigwire ntchito limodzi kugwiritsa ntchito njanjizi zithandiza kutsika kwa mitengo ya katundu. Using the railways at Beira, using the railways at Nacala, we can see it by next year. We can reduce drastically the price. Kupatulapo maiko awiriwa akugwiranso ntchito yokonza malo amene azidzagwiritsa ntchito pofuna kutapa magetsi kuchokera ku Cahora Bassa mdziko la Mozambique kupititsa mdziko la Malawi. Project ngati yomwe ndi ya ndalama zokwana $127 million. Pano ndayima pano ndi pamatambo pamene magetsiwo azidzadutsa kulowera chakumwanza uko kufupi mkuzobwe kenaka nkulowa mdziko la Malawi, zimene zidzathandize makamaka kuchulutsa chiwengo cha mphamvu ya magetsi chimene dziko la Malawi lingapeze kuchokera mdziko la Mozambique, komanso mphamvu ina izidzadutsa mdziko la Malawi kupita gawo lina la dziko la Mozambique. This is a dedicated line which will be only supplying power to Malawi. Nthambo izi ndizopereka mphamvu ya magetsi ku Malawi kokha. Mtsogolo muno tidzawonjezera mphamvu ya magetsi amene tidzatumiza ku Malawi. Tatsala pang'ono kumaliza ntchitoyi. Tikuyembekezera kuti timalizitsa pofika mwezi wa Mei kapena June chaka chamawa pamene tiyambe kupereka magetsi ku Malawi. And more or less like in May or June next year, it should be mostly completed. Kulankhula ndi akuluakulu aboma m'maiko awiriwa, iwo ali nchitsimikizo kuti ntchito ngati zimenezi zithandiza popititsa patsogolo ntchito za malonda pakati pa maiko awiriwa komanso ntchito za chuma ndi kuonetsetsa kuti miyoyo ya anthu maiko awiriwa ikupita patsogolo. Kuchokera kuno kutete mdziko la Mozambique, ndine William Kumwembe. Nkhani izi zikufikana kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri. Takulandirani kupitiriza nkhani izi madzulo ano. Bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority lati likupeza phindu la ndalama zokwana 1 billion kwacha pa mwezi. Mmodzi wa akuluakulu a bungweli a Lawrence Chikoko wanena izi lachitatu mu mzinda wa Lilongwe ataonekera ku komiti ya za ntchito, mafakitale, malonda ndi zokopa alendo
ku nyumba ya malamulo. Tikupasirani ripoti pa nkhani makamaka mu nkhani zathu zotsatira, koma mkulu wa wairesi ya mlimi a George Viriri wati nkofunikira kupereka ukadaulo wa zauchembere wabwino kwa achinyamata. A Viriri ayankhula izi kumponera mboma la Dowa pa maphunziro a achinyamata pa nkhani za umoyo. Aviriri anati ni khumbokhumbo ya bungwe lawo kuonetsetsa kuti achinyamata akumatengapo gawo kukambirana ndi adindo pa nkhani zokhudza uchembere wabwino. Chimene chasangalatsa kwambiri chonena kuti kumano akukambirana achinyamata ine akewo komanso ndi adindo osiyanasiyana ochokera ma department aboma, kuchipatala, Ministry of Gender, kuti athandizane kuti awunikirane kuti kodi tingapange bwanji pa nkhani zokhudza ndi achinyamata andi kuti kuyembekeza kuti kudzera mu training imeneyi tiona kusintha kuti mavuto amene achinyamata amakumana nawo kukhudza ndi nkhani za umoyo pakhala kusintha foti atha kukumana ndi adindo osiyanasiyana kupeza upangiri komanso kupeza nzeru. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Canadian Organization for Development Through Education, Agatha Njunga, ati ana achitsikana kumasiyira sukulu pa njira kamba kokumana ndi mavuto za uchembere monga kutenga mimba anakala achichepere komanso kulowa mbanja anakala achichepere. Malingana ndi mavuto osiyanasiyana amene atsikana amakumana nawo, kusiyira sukulu pa njira, kutenga mimba zosakonzekera, matenda opatsirana pogonana ndi zina ndi zina. Nde tinaona kuti ndizofunikira kuti tithandize kupititsa patsogolo moyo wa atsikana amenewa popanga ma interventions osiyanasiyana mothandizana ndi mapartners osiyanasiyana kunoko ku Malawi. Iwo anati madera omwe akugwiramo ntchito monga ku Chilongwe, Dowa ndi Ntchisi achitsikana ambiri akutengapo gawo pa nkhani za uchembere wabwino. Yemwe akutsogolera project yakwera a Richard Makala anayankhula izi pomwe bungwe lawo limapereka malaputopu okwana 83 ophunzira akusukulu yakachenjede ya Mzuzu omwe akuwathandiza, ndipo anaperekanso makompyuta okwana asanu ndi anayi ku sukuluyi. Amakala anauti kampani komanso mabungwe azindikire kwena kuti ophunzira msukulu za ukachenjede pano sakumasonganso zolemba zawo m'makope ngati kale, ndipo anena kuti kukhani malaputopu ndi chinthu chofunikira kwambiri pa sukulu. Iwo anena kuti bungwe lakwera linaganiza zowathandiza ophunzirawa litaona kuti mavutowa ndi akulu msukulu za ukachenjede. Zofunika kwambiri kunena kuti mabungwe enanso akhoza kutigwira dzanja pamene ife tatengapo gawo powapasa ophunzira amene malaputopu